from? A work camp, farther north. You wonder how they managed to get here on foot? Must have been a long and dangerous trip. It was indeed. But my people knew that, for them, it was either freedom or death, and the path to freedom is paved with graves. Ja, Freunde, net jammern. Jetzt schauen mer mal noch. Ich muss nämlich an Scott finden, oder? Is der da unterwegs? Da is er. Der Scotty. Und da haben wir die Mutanten. Zudem die Panzerkröte. Ja. Wo gehen mer hin? Gehen mer gradaus? Wo rennen Sie da? Is euch langweilig? The day is rising. They must find a place to rest, and this cave is perfect to hide them from both the men and Father's son. But this cave has... He has a bad feeling. There's danger here, from the moment he wakes to... No, we have already met and defeated danger, overcome it together. So he must stop behaving like a slave. Come! Oh! Move away! Don't be afraid. Scum sent me from Mutant Valley to protect you. Oh, ich glaub, das war ein Fehler. Gottes Willen. Eine Büffelkröte. Sowas gibt's auch. Au. Die stickt aber gut, ey. Au. Böse Büffelkröte. Scheiße. Hab ich schon zerlegt. Pass auf, gleich nochmal. Die packt mer. The day is rising. Ja, Freunde, net quatschen. Gebt's mal die Kröte. Da is. Ja, so, mal immer auf mich. Du blöde Kuh. Hoppala, war da verkehrt. Nein, da vorne. Ja, die haben wir gleich, seht das. Ja, und seht so, also. Die liegen wieder. Okay, ja. Halt die Mine. Jawohl. Da brennt der Arsch. Oh. Da oben, die frisst mich zusammen. Scheiße. Jetzt hätt ich fast gehabt, das Rindviech. Pass auf. Gleich nochmal. The day is rising. Ja, Mine. Pass auf, ich seh ein paar. Au, blöde Kuh. Jawohl. Moment. Bin ich dot? Na, noch nick. Leb noch. Scheiße. Awwer jetzt nimmer. Wo tut er dann? Bin ich bleed worden? Jetzt mag ich's wissen. Emol noch. The day is rising. Am Anfang war ich besser, gell? Muss ich zugeben. Ja, die greift immer mich an. Bin ich sauer. Wüsste nicht warum. Bissel renner. Nein, nicht eine. Lauf, Zachariah. Der Phobos lebt noch. Der letzte Krieger. Ja, Gott sei Dank. Der is dot. Schon, oder? Leer räumen. Schlechtes Leder, ja, das is auch noch. Wie schaut's denn aus? Gibt's eine Belohnung? Keine? Scheiße. Die bleeden Dinger, gell? Die explodieren. Sprengfalle, ein Eisenrohr. Das taugt was. Ja, pass auf. Ein Eisenrohr. Ach so, da rum. Ich kann da beuten. Sichelmesser. Gewandtheit 4. Scheiße, hab ich nick. Ich bin doch arm, Mann. Kennt ihr's nick? So, was hammer da? Außer Schutt nix. Möcht er da rein? Aber da is ja nix. Pass auf, meine Lampen auf der 3. Mein Gott, das hat sich gar nicht gelohnt, schön. Was willst du jetzt von mir? Laufen die mit? Ja, Bub, wie schaut's denn aus? Kennt ihr's klettern? Can't do this. Da kommt er nicht auf, warum nicht? Can't do this. Mein Gott. Ja gut, muss ich da durch. Ja, schreiten. Gibt ein Problem? Nicht, oder? Die fürchten sich. Au. Ja, das is ja giftig. Und ich Depp renn da durch. Was hammer denn da? Ein Schlamassel? Welcher? Ach so. Ja, grad eine Fledermaus. Ja, der scheiße mer, aber der bringt mer nix. Wer? Jetzt werren se aber lästig, ha? Die Viecher. Ich weiß ja net. Komm ich do unten rein? Oder is do zu? Was sagt dann? Ja, do is zu. Scheiße. Die Frage, wie ich do reinkomm. Wo soll denn das sei? Das ein Vieh? Nee, oder? Ein leerer Panzer. Gesundheit. Nacktes Räuberhemd, das hat er behalten. Atemschutzhelm. Aber Sprengfallen. Die brauch ich. Ja, pass auf. Eskortiere die Mutanten zum Tal. Da hinten. Moment, hier die Kisten. Net, dass mer der Müll flöten geht. Weg das. Ich weiß ja net, wohnen die da? Almost to Mutant Valley. You have our thanks, man. Call me Zachariah. Then you have our thanks, Zachariah. We will not forget what you have done for us. We must hurry now, though. The day is coming. Ja, so, das waren die schon. Ja, gut. Was haben wir da? Ach so, da darf ich net hin. Levelende. Ja, dann hab ich schon mal die Mutanten befreit, gell? Jetzt könnt ich allerdings noch schnell die Panzerkröte da schlagen. Ich hoff einmal, die is net lästig, wie die Büffelkröte. Ja, da is er wieder. Dieser Heini. Ja, muss ich ein bissel warten, bis sich das Gift verzieht. Scheiße, ich hab mich schon wieder erwischt. Pass auf, Büffelkröte, gradaus. Was haben wir da? Ja, ich hätt mir's denken können. Diese Brut. Geht her da. Ja, hoppala. Ja gut, zeigt das. Zumindest gibt's Erfahrungspunkte. Auch wenn ich sonst nix krieg. Ja, da is ja gar nix. Noch net einmal eine Kiste mit Müll. Also, da wollen wir speichern. Jetzt geht's zur Panzerkröte. Oh Gott, das is ja die gleiche. Ja, ich hätt denke kenne. Oh. Bitte Blackbird, hä? Ja, sag einmal. Ja, die is mir auf den Kopf gesprungen. Pass auf, andere Taktik. Das tut aber gar nix. Scheiße, ja, da häng ich fest. Mein Gott, schön. Ja gut, gleich nochmal. Ja, die is a lästige alte Ander. Aber die kommt die weiter hinter, gell? Da muss ich mal die Bugs ausnutzen, hilft nix. Ja, gut. Pass auf, durchsuchen. Die Panzerkrötenhaut, sagt er, die hammer. Für den depperten Wissenschaftler. Für den muss ich mich abplagen. Und da gibt's noch nicht mal eine Belohnung.